maze guca mu bihugu byinshi maze guca mu bihugu byinshi vuga ubutumwa bwiza abantu bakizwa Imana ikora ivyayo Imana ikora ibitangaza urumva Imana imaze kwigaragaza kenshi mu nzira nyinshi mu bihugu bitandukanye savidirike Imana yaranyeretse neza yuko hari ikintu iri kirakora hamwe nanje for example hari umuntu usanga ajya muri eglise afise mini jipe ugasanga yambaye akajipo kagira en fait ugasanga akajipo yambaye birateye n'isoni kuko muri eglise hari abapapa bakuze hari abamama bakuze kandi bagiye kurondera Imana en plus là wowe wenyene uri umudamu canke uri nkumi jewe igituma nabivuga gutyo maze guca mu bihugu byinshi maze guca mu bihugu byinshi vuga ubutumwa bwiza abantu bakizwa Imana ikora ivyayo Imana ikora ibitangaza urumva Imana imaze kwigaragaza kenshi mu nzira nyinshi mu bihugu bitandukanye savidirike Imana yaranyeretse neza yuko hari ikintu iri kirakora hamwe nanje. Yes, kasubira ndabaha ikaze cyo kinamwe bakunze biganisha kuri Ase Tv nkuko mubizi numwanya mwiza tuba dufashe kugira tubane nama mu byiza no mu gufashanya kurondera iterambere muri rusange kubane kubene igihugu cyangwa se igihugu cyacu Burundi nkuko mubizi sinama ndicara n'umuntu n'abantu benshi bagiye batandukanye ndabagarukaniye umuntu ku ncuro ya mbere ashyize muri studio za Ase Tv ariko kandi ku rubuga rwa Ase Tv yaramaze kuhaca afite byinshi yahavugiye ariko no munsi kandi twamugarukanye kubwira ko mbure nimba hari icyo twibagiye tukigarukeko turi kumwe na umukozi w'Imana Claude arongeye urushengero ko tuzaza no kumenya mbe urushengero ni gwiwe ko tuyumva nk'ingoro y'Imana tuvuga batabitahura bitahure gute ndagoye kaze mutaha. Thank you murakoze cyane ndabashimiye tumeze neza cyane. Kwanza reka mbanze ndamutsa abantu bose badukurikirana aho bari hose mu gihugu cy'u Burundi no mu mahanga. Ku mazina ni twatagaruka Claude tukaba turongoye urushengero rwitwa Nuru mu Giswahili ariko mu Nuru n'umuco Nuru Evangelism Miracle Center mu Burundi. Jewe ijambo no shikiriza nyamukuru ni kibazo gihanze isi yose. Ikibazo dufise ingorane hanze isi c'est ça le problème about coronavirus. Yes. Kubijanye na coronavirus ni kintu twokwita gikomeye cyane ku isi nkuko abisi bakivuze wo ku Mana nta kintu gikomeye gihari Imana irashoboye byose. Hanyuma nkongera nkavuga kubijanye n'umukozi w'Imana yitavye Imana yitwa JOSHUA isi yose ifise agahinda kuko twatakaje umuvugishwa dasanzwe akomeye cyane yakoze byinshi yatanze umuco ku isi mbese n'abantu byari byarashitse ko wagenera igihugu byari bimaze gushika mukabona amaso ku yandi wewe ntitwashoboye kwicara hamwe ariko twarabonanye muranaramukanya ya umva umaze kuba ugira ku byiza niyo mpamvu kumuvuga wewe urafise icyo novuga I have it ndabifise ivyo novuga ivyiza kandi bikomeye because narashitse muri tere ndabona ibikorwa ariko arakora bidasanzwe akarorero bibiri wabonye ibintu nabonye bikomeye cyane namubonye mu Imana ikora ibitangaza bidasanzwe amprise n'ikindi nacyo kigira kabiri namubonyemo urukundo rukomeye cyane ku isi yose si kuri Nigeria yonyene nico gituma ubu isi yose irikirarira tuvuze nk'akarorero mvuze isi yose ça veut dire que igihugu cyose harimo abantu bamuzi neza bafisa mu usozi nkanje yafisa mu usozi agahinda kadasanzwe ariko Imana yakoze ibintu yashatse gukora mu gihe cyayo. Hanyuma tukaca dufise n'ibintu byinshi gose twambonye mu byiza bikomeye cyane kandi by'igitangaza. Ego nico gituma Imana yarakoze byinshi nashoboye kwiga byinshi kuri we surtout kwerekana ibikorwa Imana iri kiragukoresha ku isi yose kugira isi ibone ivyo uri kurakora ivyo Imana iri kirakora
haciye habaho ikintu cyo gutuma en fait inimi muri jewe mbona ko bishoboka ko the prophets abavugishwa abakozi b'Imana, the prophet abavugishwa b'Imana bukuri, apana abavugishwa pour les sentiments, abavugishwa b'Imana bukuri bashobora guteza imbere igihugu cyabo, bashobora gukurikiranwa n'abantu benshi bavuye mu bihugu bitandukanye pour que bashobore kuronka ikintu gikomeye cyane kivuye ku Mana. Nk'akarorero ubu turiko turavugana, jewe ndibaza pour que bivanye n'ibikorwa nkora mu za YouTube, mu za Facebook, n'ahandi ma Twitter, ari abantu benshi bankurikirana mu bihugu byo hanze, bankurikirana cyane, kandi utanguye kuraba video zanje zimwe urabona avant yuko video itangura hatangura publicity yo guhayagiza igihugu cy'u Burundi. Parce que umaze kubibona, parce que ndashaka ko abantu bazi wacu baze kurondera Imana, kandi baje kurondera Imana n'igihugu gishoboye kunguka, kuko Biblia inasema wazi, Biblia iravuga yuko karama ni utajiri, karama ni utajiri n'ubutunzi, impano n'ubutunzi. None kandi ubwo butunzi n'ushobora kuba ubutunzi ucufata nk'akaruru, ufate ngo ritara urinyegeze rija ahantu urinyegeze urifundikire ntirishobora kumurika, bisobanura yuko itaritegezwa kumurika kugira rimurikira abantu. Ça veut dire que impano n'ubutunzi, mu gihe rero iyo mpano Imana wagize ubuntu, Imana ikayiguha kandi ikayiguhera mu gihugu cy'u Burundi. Ça veut dire que Imana arifise impamvu, Imana arifise impamvu. Nk'akarorero jewe no kubwira, twe turafise abantu bava hanze baza kutuvisita, baza ngaha iwacu baje gukurikira Prophet Katagarwa Claude, kandi bakagenda banyuzwe, bakagenda bafashijwe n'Imana, kuko kugira yavuye afata intambwe ashike ngaha abafise ukwizera kudasanzwe. Imana ne cikorera muri kujya kwizera kwiwe, niyo habaye amasengesho Imana ikacimwishura, ugasanga ibintu biriko bigenda neza. Kandi nico kintu nyamukuru turiko turasenga Imana kugira turonke abantu muri domaine turimo. Ku ruhande rw'iwanje navuga ati kuri domaine ndimo ifoke nshobora gukora hagira ico nkoze pour que mwiterambere ry'igihugu. Yego, Imana yakohereze ko hari ikiri kirakora cyo kimwe nawe. Nguyo mukozi w'Imana novuga rurangiranwa, sinzi ko ataco nzoba nishe Joshua, nubwo ntamuzi cyane ariko nomwe mu bantu maze kumenya amateka yiwe benshi, amaze kwitaba Imana nakurikiranye byinshi ibimuvugwa ko n'ivyo yagiye arakora, n'abamuvuga nabi ndetse na commentaire mbi zarabonetse. Mbega nka wowe nk'umukozi w'Imana ushobora kuba umukurikirana cyangwa se ufise icyo umuzi ko, ni gute wari umuzi, ni gute wamusigura kuri uno mwanya ubicishije ku rubuga rwacu? Jewe nobwira isi, nobwira abantu bose abashobora kunyumviriza cyangwa abashobora kunyumvira yuko ujye yari umukozi w'Imana koko, yari umukozi w'Imana kuko ivyo yakoze vyaragaragaye, ivyo yakoze vyaragaragaye. Yareze imfuvyi, abafakazi, agafasha abantu mu buryo butandukanye ku isi yose. Sikuvuga ko yabikoze wabo honyene, nkuko twabiraba cyangwa muri televiziyo tukabona abantu bava mu bihugu bitandukanye bakajayo, abagwayi bakajayo bagasengerwa bagakira bagataha bakize, abandi bafite ibibazo bitandukanye mu buzima shetani yari yababoheyemo bagashikayo bakaronka ubufasha bagataha. Maze ni si mu gihugu cyabo cyonyene no mu bihugu bitandukanye. Cyo gituma nakubwiye ati nk'ubu, cyo gituma nakubwiye ati twiteze canke ivyo senga Imana imfashe, nkuko wabaje ati mu myaka 2 iri kiraza witeze iki. Niteze yuko natwebwe ngaho iwacu mu Burundi twokwakira abantu benshi, abashitsi bavuye mu bihugu byo hanze bakurikiye Katagaruka Claude, Imana ya Katagaruka Claude, kugira igira icyo koze Imana y'u Burundi. Yes. Ariko aho nyene umaze kuvuga ko ari kimwe mu byo witeze kuronka abashitsi, novuga ko ingenzi zije zirondera Imana mu gihugu cy'u Burundi. Mbega inyungu izobirihe, iri ku ruhande rw'igihugu cyangwa iri ku ruhande rw'urushengero usanzwe urongoye? Okay, murakoze cyane kuri ico kibazo. Turavye nko JT narigeze gushika muri Nigeria, maze gushika muri Nigeria, inyungu ihagaze henshi. Inyungu première fois ihagaze mu gihugu,
parce que gute rero ingene ihagaze mu gihugu. Example je navuye ngaha navuye ngaha kuko naringiye mu gihugu c'abandi. Icambere nategerezwa gusaba visa nayirikisha $170 idolari $105. Navuye ngaha mfise à peu près novuga nka $800 mu mufuko pour que gufungura kubaho parce que sinarinzi les prix cyangwa se amahoteli uko ameze uko azimvye. Narashitseyo maze gushikayo ndibaza ko ayo mafaranga nimba nagarukanye amahera menshi noba nagarukanye $20 mu mufuki wanje. Urumva ko ayasigaye hariya yari amahera menshi kuko urumva ayo mahera yasigaye mu gihugu cyabo. Ça veut dire que ni nyungu mu gihugu. Kuko turavye jewe nashitse kuri aeroport nsanga hariho amabisi agera nko kuri 10 nangahe. Abantu binjiye ku munsi bagera à peu près 250 personnes par jour. Bagiye kuvisita umukozi w'Imana. Bagiye gusenga, bagiye guhura n'umukozi w'Imana. Ça veut dire que il faut compter abantu 250 personnes. Baje mu gihugu bazanye amafaranga ari abari bavuye za Amerika, abavuye za mu bihugu bitandukanye. Mumbura ari abagiye bavuye za Amerika, za Canada, za hehe. Hariho nabandi bajayo bakagira ama shopping yo kugura ibintu, abandi bagenda comme tourisme bakagura impuzu, bakagura ibirato, ayo mahera guma ashwiragira mu bantu. Ça veut dire que présence yiwe cyangwa umukozi w'Imana yaraterereye hanini cyane mu butunzi bw'igihugu cyabo. Ego. Ariko aho nyene kumbure abantu dutahura ibintu gutandukanye. Hari uza kugira icyumvira avuga ati mbenga hoho birakunze no kuba bivugwa tubivuga uko bivugwa nubwo ntavyemeza kuko ntarabibona. Hari abavuga ati kumbure ari n'abakozi b'Imana kumbure agafaranga kataborohereza ati tugira uko nanje hariya mu muryango bigende neza. Mbega no kuri Katagaruka Claude ico kintu kirahari, hari inyungu yiwe ku ruhande rw'iwe cyangwa se inyungu iri ku gihugu ndetse no kubenera igihugu muri rusange. En plus la jewe no guha umuco mu buzima bw'iwanje icambere mpora nkenera canke mpora saba Imana nuko mu gihe cyose nzoba hano ku isi première fois ico mpararira cyane ni c'est la développement communautaire. Abantu biwacu hagira ico ndabafashije kuko aha ku isi twega nk'abakozi b'Imana turazi yuko l'émission turazi yuko turi hano turiko turakora dukorera Imana kandi turazi yuko un jour dufise urugendo rwo kuja iyo twateguye canke iyo twakoreye uwo twakoreye tuzogenda duhure nawe tumusanganire turabizi neza. Abatabizi n'abapagani ariko twega nk'abakozi b'Imana turabizi cyane. Rero ndifuza kandi ndabikora ndagerageza kugira ico nkoze hamwe umuntu azovuga ati umuntu igihe yari ku isi hari ivyo yakoze iri shure canke ibi bitaro canke aba bana bize izi mfuvyi niwe yazifashije pour que zigere aho zigeze no munsi canke se abazovuga ati runo rushengero ingene rushajije umukozi w'Imana aragize icakoze pour que hashobore kuboneka yuko hari ikintu gikomeye cyane. En plus ndagerageza gukora uko nshoboye kose surtout ahandi hose jewe nka karorero ngiye nko mu bihugu byo hanze avant yuko ntangura kuvuga ubutumwa iyo mfise invitation mbanza guha igihugu cy'u Burundi. Aho nyene hari ijambo uvuze rihuriranye ni ijambo nyakubaha nyakwigendera Petero Nkurunziza yakunze kutubwira ati gupfa si bibi ariko fe hari ico usize mu gihugu cy'u Burundi, hari ico usize ukoze abantu bazokwibukirako. Ariko cashaka kumenya kandi ujya muntu nimba sinzi ko aragashetani sinzi ko ari iki kareko karamwumvisha cyangwa karamukoresha ko umuntu umukozi w'Imana arakora ikintu cyiza cyangwa akavuga ikintu cyiza abagitahura bakagitahura ariko hari abandi babitahura ku ruhande. Ujya muntu tumwumvishe gute yuko umukozi w'Imana ari kugira akorere abandi cyane. Icambere twege turiho kugira dukorera abandi. Gituma turiho kugira dukorera abandi no kugira uko abakozi b'Imana baca mu bibazo bitandukanye kandi bigoye. Mbega no kumenyesha yuko neza hariho nk'abakozi b'Imana ubu turiko turavugana bafashe ivyabo n'ubutunzi bwabo bari bafise bafata ubutunzi bw'umuryango babushira mu bikorwa vy'Imana nibo benshi. Abandi bafata amatongo canke amaparasera
amaparcelle familiale cyane amaparcelle umuryango bayatanga kugira bahubaka amashengero ibikorwa by'Imana bibandanye. Ubwo rero no bamenyesha yuko abakozi b'Imana baritanga cyane kuko no munsi turiko turavugana hari nk'umukozi w'Imana ashobora kuja muri eglise ugasanga nta n'amafaranga afise, je pense que afise 10,000 francs mu mufuko cyangwa 20,000 francs, ariko ashitse mu rushengero agasanga hari urutsinga rwabuze gize probleme cyangwa microphone, ugasanga afashe ya mahera ari gutanga ratio muhira arayatanze kuko afise umuhamagaro w'Imana. Burya kugira umuhamagaro w'Imana ni ikintu gikomeye cyane kandi gihambaye si vya bose. Nico gituma no vuga yuko abakozi b'Imana ntaco badakora, nico gituma babise ngo abihebeye Imana. Abihebeye Imana savidirike ibintu vyose hari ibintu bagiye baheba kubera Imana. Ariko kandi subire mbazi niyihe ndoto umukozi w'Imana ko dafise muri we mu myaka 2 imbere kumbura? Jewe nkizo zifise muri uno mwanya fise inzozi nziza cyane kandi ikomeye cyane kandi rasanzwe. Icambere uko nsenga Imana nuko ndavyumvira cyangwa uko ndabitegura, nitegura yuko mu myaka 2 iri imbere yuko mu gihugu cyacu cy'u Burundi tworonka abashitsi benshi baje kurondera Imana hano mu Burundi cyangwa baje kurondera Katagaruka Claude nk'umukozi w'Imana bavuga ati turafise ibibazo bitandukanye, turagwaye, dufise ingorane zitandukanye kugira ndabafashe mu bubasha cyangwa ubushobozi Imana yampaye kugira tubone ko twafashije mu bibazo bazo bafise nkuko ahandi bigenda bimera. No ku ruhande rwawe nyene ufite icizere gikwiye ko uri umwe mu nyishu z'ibibazo by'abantu? Ego cyane. Wewe igituma ugira ukwiye kuvyemanga kungana uko kose nikiye kumbure nimba atari banga? Jewe igituma nabivuga gutyo maze guca mu bihugu byinshi. Maze guca mu bihugu byinshi vuga ubutumwa bwiza abantu bakizwa, Imana ikora ivyayo, Imana ikora ibitangaza. Urumva Imana imaze kwigaragaza kenshi mu nzira nyinshi mu bihugu bitandukanye. Savidirike Imana yaranyeretse neza yuko hari ikintu iri kirakora hamwe nanje. Hari ibintu byinshi nkunze kubona mu kibano cyangwa se mu miryango, ugasanga uko amashengero atandukanye gato ni nkuko no gutahura kwabo atari kumwe. Akarero hari amashengero abuza kwambara abakobwa amapantaro, hari ayandi avuga ntuza kwinjira utambaye igitambara, hari yabuza gusuka no kugira iki. Ariko je ngo maro kuri iki kintu mbega inyubakwa ingoro y'Imana usanzwe urongoye ikihe kintu ubona ko kitemerewe kwinjira muri ya ngoro yanyu? Icambere novuga nk'iwacu twebwe mu rushengero turongoye urushengero rw'Imana hari ibintu byinshi. Hari abantu iyo ubabwiye ati iki kibazo iki kintu ni kibi canke iki kintu kimeze neza, bobo purke kubera inyungu peut-être canke ivyumviro vyabo bafise bakabona ko atari kibi ari ciza. Nk'akarorero ndagwa example, hari umuntu usanga aja muri eglise afise mini jipe, ugasanga yambaye akajipo kagera en fait ugasanga akajipo yambaye birateye n'isoni kuko muri eglise hari abapapa bakuze, hari abamama bakuze kandi bagiye kurondera Imana. En plus là wowe wenyene uri umudamu canke uri nkumi urafise kuraba ukavuga ati reka nambare neza ngiye gusenga, kandi hariya ngiye gusenga hari abantu bazima abapapa bakuze, abamama bakuze kandi bajya abapapa ni baso ba mama na ba mama bawe ba oncle bariho. Ukadusanga rero kugiye gusenga bisaba yuko uraba mbega nambaye gute, nambaye gute, mbega ibi nambaye c'est bon, birakwiriye ko umuntu avyambara. Kuko n'ubu no guha example hariho nk'amaboite amaboite batemera ko umuntu yinjira yambaye ikambambiri. Batemera kusanga handitse cyangwa ugasanga hariho nk'akabare banditse kuri entrée bagashapa gutya ikamambiri no, c'est comme ça. Ugasanga ikamambiri no kubera iki? Ça veut dire que baba bansi ikamambiri kuko babona yuko zidakwiye kwinjira hajye, kuko babona yuko birakwiye kugenda uko. Rero jewe novuga nko mu rushengero wacu bo
nk'ibintu nk'ivyo ndagwaye nk'akarorero ntidushobora kuvyemera nk'ivyo ko umuntu aza yambaye nk'uhenye mu imbere z'Imana ntibikwiriye kandi ntibisa neza. No nico gituma ndonkeho n'akaryo ko kubwira ati umuntu wese surtout les new generation generation turimo urumva bo babona ko ivyo bambaye vyose si bose bamwe babona ko ivyo bambaye vyose ari vyiza ariko birafise kuba vyiza nkumbure mu ibarabara sinzi je pense bivana n'ingene umwana yarezwe ariko ndumva neza yuko hariho ingene dushobora kurambira mu mico ndundi turafise imico dutegereza kugenderako kandi imico yacu ni myiza cyane nico gituma ubona ugiye ruguru usanga abamama bambaye imvutano ça veut dire que ni impuzu ziri officielle zo kwikwiza naho ushitse burana wowe uzambaye abazungu baravuga ati izi mpuzu ni nziza cyane urabona no mu bihugu byo hanze basigaye bigana kwambara imvutano kuvuta kubera iki babona yuko ari impuzu nziza ça veut dire que kwambara neza ni honere yawe ni honore yawe niyo bakubwiye ukashika kuri eglise bakakubwira ati no ibi wambaye nabi foke ugenda ukambara neza ntibaba bakwanse canke ntibabanze ngo abakristo ntibaze gusenga no babashatse cyacubahiro cyawe kigume kiri standard ya kuko nk'ubu nk'akaruru utembere mu ahantu ushobora gutembera nko mu bihugu bimwe twagiye dutemberamo ugasanga mu ijoro uri mu ibarabara uri mu modoka ugasanga hari abantu mu ibarabara sinzi babita bisenze uko no vyita mu Kirundi yego mu ibarabara ugasanga bambaye mini jipe zigera ngaha ugasanga bobo bambaye gutyo kuko bari muri business bayita business niko kazi barimwo ariko we ntuvyambaye ivyo kuko ariko kazi urimo ya kuva kujya business n'umugore Imana ntibaho ego ntibaho ce n'est pas bon si byiza ego ariko aho nyene ndakunze kuba numva hari amashengero amwe cyangwa no semvuga amadini ashobora kuba kugira yuko kunywa inzoga ngo si bibi ariko nwa wigereye ariko kandi nshaka kumenya me ku ruhande rwa Claude abyakira gutewe nimba nahari bibi byanditse kugira natwe tubashe kwasoma kugira hari ikintu cyitwa doctrine imikorere hari abantu doctrine zabo zibemerera kunywa inzoga n'abandi doctrine zabo atayitahura ico kintu uvuze ko atagitahura gisigura iki mu Kirundi gisigura imikorere yabo so barafise ingene ibintu bipanze hariho abavuga ati unywe inzoga ntunywe nyinshi abandi bakavuga ati naho unywa nta cyaha c'est comme ça urumva yuko ari doctrine ari abandi ariko aho nyene uvuze yuko ni mikorere niko bipanze mbega byo kuri mu rushengero bikwiye gupanga uko cyangwa tuba dufise icyo tukwiye kubamwe no gukurikiza cyane cyane ibitabo by'Imana urabona hariho ingene ibintu nk'akarorero hariho nk'ama église y'imyaka n'iyindi ça fait longtemps ayo ma église rero ugasanga arafise imikorere yayo iyo mikorere yayo rero irafise les explications hari ingene habaho les explications nk'ubu genda afise kukwexplica nkakubwira ati uje muri église yacu wiwi nje nka muri église yanyu twakubwira ati bo kwambara ibirato example twavuga ati kwambara ibirato bera ni bibi ça veut dire que les explications ntegerezo kuexplica wewe urabitahura ntegerezo kuexplica hanyuma ukabitahura igituma nakubwiye ibirato ntuvu yambare en fait umaze kubitahura ejo uzozo atavyo wambaye uko namaze kukwexplica rero nta birebire no vuga ngaho kuko doctrine yose irafise les explications abari muri yo ko babespritse uko babigishije insiguro wiwi ico gituma no vuga ati nkaje umbagije ati katagaruka kubera iki umuntu arashobora kwinjira muri église wanyu yambaye mini jipe ndafise kukubwira impamvu nagisiguye urumva rero izo ni doctrine zaba ujanye n'akayoga muri make ku ruhande kwa bibi jewe nta nzoganywa kandi na doctrine yacu ntibitwemerera impamvu itabibemerera ni kuko yuko inzoga ni ikintu kibi cyane bimeze gute urazi hari ikintu wowe ushobora kwita kibi uwundi nawe acita cyiza ariko wavuze urafise kubona ikintu ukanagisigura ati iyi kintu tukibuza kubera ni ku ruhande rwanyu mukibuza kuyihemvo jewe no kubwira ati les doctrines nasanzeho nuko
atanzoga twebwe tunywa kandi ndafise impamvu novuga ati nka jewe nk'akarorero example kuri jewe urafise kumbaza ati kubera iki Claude utanywa inzoga nanye ndakikubajije ko utanywa inzoga igituma jewe ntanywa inzoga iyo ni example ni example dutanze urafise kumbaza ati Claude pourquoi utanywa inzoga ndafise kubwira ati jewe igituma ntanywa inzoga narigeze kuzinywa ndazinyoye narasara nkashwanira abantu cyane ndazinyoye nasanga ubukene buriko buraza mu nzu petete ni kubera ibiharuro vyanje bike cyangwa umutwe wanje udashobora kumetiriza inzoga ariko sinovuga yuko ingorane nahuye nazo arizo zahuye ntuze nawe yahuye nazo no ariko aho nyene hari ubunywa inzoga zikamugwa neza akagenda akiryamira ntashwanye n'umuntu agize iki ratio ayitanze kuri kwambi ujya nawe nta kabi kiwe mbega ku ruhande rwanje novuga yuko hariho akabi kuko nta nzoganywa kandi doctrine yanje ribinyemerera mvuze ko ari vyiza nta ngorane abanje bacavuga ati canke doctrine ndimo bacavuga ati no ni reka rero bati novuga yuko ni vyiza kuriwe ni na doctrine yiwe ariko iwanyu ntimuvyemera kuri iwacu nituvyemera ego hajya umuntu bamuhana bisunze iki mu rushengero ku ruhande rwanyu bivana kuko hari ibintu byinshi vyitwa novuga hari icaha hariyo nk'amakosa umuntu akora canke icaha ça veut dire que urafise gukora ikosa nk'akarorero urafise nk'ubu kutubaha uburongozi n'amakosa akomeye cyane usambana ni icaha rero ikica kiba bisobanura yuko kutubaha uburongozi n'amakosa akomeye cyane usambana ni icaha gikomeye ça veut dire que kwica ni icaha gikomeye cyane kuko biri muri bimwe Imana yabujije rero ivyaha vyabujijwe n'Imana turavyanga ntituvyemera igituma tutavyemera nuko kuko eglise ijejwe gukosora bakoze amakosa yego urafise kuvuga ati en fait urafise kuba uri ahantu ugashika aho hantu kuvuga ubutumwa bwiza ugasanga huzuye abantu bafise imico itandukanye les comportements zitandukanye ico cukora sikindi uragerageza gukosora ry'amakosa ukabereka yuko ibi muri ko murakora atari vyo ibi sivyo Imana nibikunda kandi ibi tubiretse tugafata ibi niho twoboneka ko turiko dukora neza cyangwa biriko bigenda neza kuko igihe cyose harabamo correction y'Imana ego kuko umwana w'umuntu buri gihe cyose ari nk'ivyo akora akabona ati ni vyiza kumbe mbereza Imana si vyiza ariko icakora muri uwo mwanya bigenda gute kugira mufate decision yo guhana umuntu bati twe turaguhanye mpora ndavyumva birabaho bamuhanye ugasanga ugasanga baramuhagaritse 6 mois 3 mois igano vuga no let me show you hari ikintu dukwiye kumenya hariyo ku repent kwihana canke novuga kwisubirako gutahura amakosa yawe ukaja imbere z'Imana ukihana ukabwira ati Imana narakoze amakosa abakozi b'Imana narakoze amakosa mungirira imbabazi bakaguha n'ujya mwanya uko nkuba kubwiye ngo baguhagaritse 6 mois canke 5 mois no kuguha umwanya wo kubona amakosa yawe tugushimire cyane tuntu rero ntizosubira kugaruka tugushimire cyane twizera ko neje nahigiye tubikeneye tuzokuronka yego cyane kutwumvishiriza abantu kuruhande rwacu nka Ase turashimye cyane tubana kugwa n'ikaze n'ejo hirya y'ejo bikenewe uhashike kugira tubashe kugira ico twungukiye ku bandi nongera nshimira namwe mwabashije kudukurikirana murazi neza ko duhari kugira dukore tuyage n'abantu benshi kugira turyoshye ibintu kandi n'Imana murazi Imana niyo nkuru hajya rero nkunze kuvuga ati reka dukengurukire kuri n'icyo Imana yaduhuje niyo muntu yaduhaye impuye mu kundi munsi murakoze cyane bye bye. Ciao. Thank you.